¡Por supuesto! El crono Kairo solo aparece en un momento exacto del tiempo. ¡Ay, ay! Ya puedo sentir hasta el sabor de los higos en la boca. Lupi, ¿sabes? Estaba pensando, ¿y si en lugar de acelerar el tiempo, qué tal si hiciéramos que pasara más lento? ¿De qué hablas? Solo creo que sería genial poder ver las cosas con calma, sin tener miedo de que ellas terminen o que desaparezcan como un arco iris, ¿sabes? ¡Ay, yo... Yo no quiero ver las cosas con calma. Yo tengo prisa. Quiero vivir